I te moia ki ho ata ne whakatahi a hahake nā tō e o ki te pelesta so sefo muli loto i te whare tari whangona o kutio. Ne mo le whaia he to onga o te kawa, ko te potu ne mauhinga i te whelawe i, ko te ulea ngā ue ne wheawe aki a nā tō e taki. I te lea la akalai ki walu ne lahi pēki ai e te mauri wheo whaofani, whetoko ni aki pēr mo te whakaapa-apa, ka katoa pē te ukolo aia, pē e mo le hetahi, eina te keia hetahi i Kaletonia. Ko hihifo, ne whakatahi nā tō ki ia ue ki o Mikaele Simutonga, e mo tō tau atu kei whakataritari e te whangona o kuritea mo te whaipule whea ke a mauwhehi. E whainga fua ia te kawa whelawe i o te pelesta mo tana o mātua, whea ki te uwhine mātua pēr mo te kau aliki, he pelesta tahi pēia hihifo. Pā ki tau leka leka, pēr wheaunga mo te Dominika kua hiri, te whakatahi ana ne whaka mau e tōtonga whakawhenua o te kawa, whakatahi whakawhamiri, ne e kauai e Pātare Sangato mo Pātare Thomas. Ko te whakatahi a te pelesta so se whawhalai o mo tana hahai ne e whaipō uri e ko tō siope ki te upaki. Ne e whakataritari mo ko e whenua mo te whaipule whea ke angata mo ewa i te whakatahi anga uwea mo futuna e ko te fuaie. Ne e langa i te whale aina i te awhi hiwanga o whitunga furumani mā, pēr ko te historia o te whale e whelongo i pē mo ao te nofoanga Pātere pēr mo te pilo o uwea mo futuna. I mua o te whakamanu ia o te huakawa papalangi, ne e whakaamo te pelesta ke laka tonu ia te ngā ue e whakahoko te kau ariki. Kua tōi pai tā lewa i te upaki aina i o topie polelei, lua pelesta ai au mua i Kaletonia, ko te kawa muko i whenua mo te whaipule ne e teuteu i ni whanau o te kolo o pai tā. Mo le whewhea i he kaunga mari o te whakatahi ka e whonu i te whiawhia, he ne e whakaamo te whaipule ke e whainga i lape mo le whela ke e whakatahi i te palokia, pēr ne i he nā whoki, pēr mo te takitaki o pai tā.